D'Radaren hei zu Lëtzebuerg hu fir ganz vill Opreegung gesuergt. Mee wat d'Leit genau driwwer denken, dat gesitt der elo an eiser Rubrik Den UK liest är Kommentarer. De Mëttwoch sinn se aus, mee da leeën se richteg lass. Da blëtzen se net nëmmen, mee et gëtt och deier, wann ee geblëtzt gëtt. D'Präisser gi vun 49 bis 145 Euro. Bei der Vitess bleift et och bei der bekannter Toleranz. Sou gëtt zum Beispill bei der Limite 50 eréischt bei 53 geblëtzt. Dat ass et dann awer. Selwer Schold, wee sech blëtze léisst. Eigentlech misst all Mënsch wëssen, wou d'Radare stinn. A sou gëtt eis Steierreform problemlos finanzéiert. D'Zuel vun den Accidenter wäert sécher net erofgoen, vue que dat elo vill méi oft op den Tacho kuckt wéi op d'Strooss. Vive les radars! 10.000 Leit also déi net eng Zuel op engem Schëld liese kënnen, Brille, vill mann. Also ech gouf nach net geblëtzt dest Joer, si leider nach keen Auto gefuer. Lo kommen d'Touristen, dann rabbelt et an der Kees, dann kënnen se rem jo gutt essen goen, sou wéi se mat den Steieren man. Souguer ech ka besser Lëtzebuergesch. De Staat muss sécher een extra astellen fir déi Dossieren ze beaarbechten an d'Protokoller heem ze schécken. Ass och eng Method fir den Tram an dee ganze Schnickschnack deen d'Stad baue wëll ze bezuelen. Wien een Paintball huet, kann sech jo amuséiere goen an déi Kamera viséieren. Minister Flop, Sou od sou si net dofir, ma giff se aus Protest wielen, gëtt et hei am Land näischt wéi AfD. En anere Wee, amplaz Steieren ze erhéijen. Et kann een och, datt d'Mentalitéit vun de Chauffeuren ass lamentabel. Juppii! Staatskris ass heimat endlech riwwer, Geld fléisst rëm.